Toute ma vie, j'ai attendu le jour suivant. Le jour suivant n'est pas venu. Je voyais en noir et blanc des dunes plantées d'herbes raides et rondes sous le vent, où des filles aux cheveux pâles et au visage éclatant couraient solitaires vers l'amour. Toute ma vie, j'ai attendu le jour suivant. C'est un terrain vague, la carcasse d'un bus incendié, du blanc tour comme de la neige. C'est le petit désert qui s'installe dans l'histoire. Il y a cette ombre qui tourne et qui retourne. Le jour suivant n'est pas venu. Je ne veux pas d'une vie misérable qui s'écroule un jour. Je ne veux pas finir dans la rue, à la soupe populaire, dans un hospice, à gratter mes poux. J'imaginais l'univers comme un complexe système de vases communicants, remplissant de miel celui de la bonté. J'attendais de récolter le trop-plein de la chance. La chance est timide, j'en suis convaincu. Elle se dérobe si on l'approche avec maladresse. Toute ma vie, j'ai attendu. L'air est lourd, l'air est épais, et j'entends le bruit des pales. Je distingue avec peine les arbres lémuriens. Une scène débute sur l'écran. Un type qui se promène de nuit dans la ville s'avance en sifflotant sur un pont et distingue dans la faible lumière des réverbères une silhouette inquiétante et fragile penchée sur le parapet, figée dans la contemplation du fleuve. Courant d'air fatal s'engouffrant, glaçant sa peau en sueur, et plus que cela, glaçant tout. C'est le cri de l'iceberg qui se sépare. La chute des heures qui, en tombant dans l'Arctique, entraîne soudain la montée des eaux. Pas d'écriture possible avec la lumière pour ces moments-là, puisque ça se passe juste avant la lumière. Je crie, les fauvettes s'envolent. Des boules d'eau quittent les fondrières de l'étang. Quel soulagement. Je distingue avec peine les arbres lémuriens. Il y a cette ombre qui tourne et retourne. Le jour suivant. Il y a cette ombre. Il y a des problèmes, des frontières à croiser la nuit, des douaniers à suborner. Il y a le visage des filles, avilies dans la simulation, avec leur corps dans le jardin clos, dans les barrières de béton et de métal, et le béton abîmé et montrant l'os comme une bête folle montre ses crocs, et le métal rouillé et un manque général de couleurs, comme un non-choix de couleurs, comme la pauvreté avec. Il y a une dame en tailleur pantalon, sa mise en pli très nette. Elle se tourne, c'est maman. Son visage aussi est tout blanc.
Je l'entends. Il n'y a aucun bruit sauf sa voix. Quelque chose n'est pas vrai. Quelque chose sonne faux. C'est le petit désert qui s'installe dans l'histoire. Nous allons de ville en village traquer l'améthyste qui permettrait à l'histoire de revenir en arrière. Je ne sais si ma place a changé. Où sont les autres? Ils n'arrivent pas. Toujours pareil ici, les jeunes assis devant un café ou une bière, avec maintenant le portable sur la table à côté d'eux, comme un petit cercueil, en attendant les autres. Où sont les autres? Ils n'arrivent pas. Toute ma vie, j'ai attendu. Tout au long de mon enfance et de mon adolescence, on recouvrait d'asphalte les pavés, et moi, je grandissais. Ceci allait bien ensemble. Le souvenir glissait. Les poids sur les cœurs se soulevaient, reprenaient leur volume initial. Au matin, les yeux jaunes trahison s'étaient séparés d'eux-mêmes et le soleil déjà chauffait à blanc. Que l'on n'en dise rien, que tout soit même oublié si possible, et au moins jamais commenté. Le jour suivant n'est pas venu. Est-ce que c'était vraiment nécessaire? Maintenant la nuit.